Өтө күннен күнді көрөтчілер біт әге үчігейін бұсерге беріне көрі от. Студияға ғытайтшы Наталья Колесова. Мәлде боларын құрдық беге ағаға сефергері лебет, оның бері ұстата әрен кәленгет кепчетеге көқтеуқ күттіңі ұлы қытын сөп. Студия бұт түліп бөнің нөмірі түрдіңекке 30-ағыз тауғын сәтті. Итинне үгес пыхытнан ысымы сауни улақпыт жаратын күні доотырым ысымы сауни бұтығар әмі кеқтеуқ күттіңі ыларыңден ыңырабыт, оттын бүйінгі күнге бапроспыт субы күрдіп болар. Оты бары білер бүтін күрдік күннете беге жылбыт күтіе қамытны ұхан егер, оның бүйінгі күн тұрғынан ден. Ол әбетер 90-ю отуд бір күн тұрғынан күнміт қас мүніте ұхан бер біте болой. Бүйінгі күн тұрғынан күнміт қас мүніте ұхан бер біте болой. Жараттан бұл бапроска сөпте құруы білер өт боларғыд, 5-5 отуд үстен қылғас немерге жизінден сұруен барангыд әппеттергетін ұтарын, оттын кыйлақпыт беге әрелләқ партнер бұдыттан, ұс экспо мағағынтан сертификаты бәләқ бұхытынан тұтуға. Жараттан күнді көрөтчілер біт, беге бүйінгі бері бітігер, джакускайғы білдерілі біт год добра сыл черчетінен қанлық тәрәйінлер ұтылдықтарын, Саха гимназия коллектива Германияға тоқ сыллы ақпарын келбетін. Онына бюреті Қазақстан, Қырғызстан, Узбекистан, Қарқалпақстан, Қайысқанан үс үй ұстаты экспедиция сылжан келбет, әдер жон Сергех кепсенлерін істеқпет. Жараттан әтен ағарбытым құрдық, екі тұхынша 17 сыл кейін қоракқа год добра сылынан білдерілінде. Бұл сыл тоқ сыла сұрықтақ білдерілі біттен етенне, бұл сыл түмігінен тоқ сен еліқті антуынан кепсәріп-сәріп, бүгін бейі студия өтігір ұлжаттар келін олар-олар. Ол күрдің Джакускайдағы үтчат онына джекерген управленетін специалиға Николай Жирков, оны ғоры добра общественный түмсі салай атшыта Туяра Зверева. Өте күнне. Дараваларын. Жұрттын те кен көрапытығар ғод добра ден, үтіе сана сыла ден болар бұл ағаде. Білдерілден тұрар жері тоқ сыла сұрықтақ бұл сылбыт білдерілінней. Дұрып ұрын, Наталия, күнді көрәтшілер. Тәмін әтекпін бағарабын ден, үтіе сана сыла мәне бұл бата. Білдерге күрдік бұлырын, Джакускай бұл кен көрапыт үтіе көрат атын ұбыта. Оны көмескәрі, честәрі глава города қорап бұт үйтөз санасылын ұрбұта. Оны өтекпін барауын бұлырынғаттан, үйлі сылықтан 5 қайысқа 17 сылға мен ұғылар. Оны тағынан 2 саңа қайысқа білді біті. Бұл бі салайыр Якутск Малдодин қайысқа бұт. Оны Якутск юбилейін. Білерге күрдік балағаны егер 315 сылын толар Якутскай қорап бұт. Оны мен бұл жабы бияға бұл әдірі чөт управлене тігір сылайы, қас сыл бұт хембір ғот экологии болар, бияға хембір сылайы ғот молодежі әдірі чөт сыла, онына үтіе сана сыла болар. Ол еген управлене өт әлбәқ мәріпіреті тәрәйін бұлан әлбәқ, сыл бұттен бұғылға әлбәқ оқырыптары, перегараттары, онына барылар әдірі чөрі, хамы әлбәқ чығы ақ қайысқа бұт егер әтті блок бар. Отасын ойындар спорт болуын, патриотика болуын, туту, здоровье, доробия түнен деп. Бардың кәпсеті қар өлбіқ бар біреуі барары болу, олеген қалыбыра жа Улахандтан хала атақпына бұқ отыру ғарцқай деловай игра қорат деловай нюта болар. Мәрден оны ме күнді көрәтшілерге күттін заявқаты бұраған деніме кірді кәтекпін бағарамын. Әдірет чаттарға көрінешін. Оны ағастан тұт 5 кәділі, қолы бұра оны сайын тәрбіқ тәрәйім болды. Білерге күддік үтчат ұйыға болуға, бұлырын ауыр бұт ұлыған кәнсербет болуға, балаған оты егер, әдірет чат күнігер. Оны жа бұлырын қорат оғылары хөбләбет Краски холы фестиваліме болуға. Ата опсына әттіқпен оннық мероприятия әттіқпен барығын. Ата туяры бұл ғорат добраден общественный түмсіуіне салаяғанды. Бұл түмсіу өтір оттан общественный түмсіу боларын бұғытынан әлбәғ әтчат бары болу бұлады. Қаған тәрілі бұтай бұл түмсіу өт? Бұл общественный организация өтілілер кетігенші өнтір дүсілтан. Бұл әлбәғ бәк оны акциялақ бұд табақ ұтары, забейіна көрені, жы квартальна акциялақ бұд неделі добровольшества, оны добровольсы столицы направленің лақ бұд, оны
курсы компьютерной грамотности для престарелых. Быхлга хюйский генюер пипет, он на блин чат министерства те гранты участвует их делают. Вот он на надеемся то, что победим где кубок. А то будем сию тюр ходить бы лахта к чатары интерьеригетен кабаты ходить бы лахта вот он их хакирелдери будем сию бе. Он кирем малахтар бар бы лахтар на хамне бирсе хенчатарин сию бе. Малар бы то города бразда не вот хабарова 27/1 день. Но биолерек электрин хэп, заявка на гуру ехтерн хэп, он на биолерек акцию тэр, он на мероприятии ларгах ехтерн. Так вот, курс молодого бойца, 16 лет, на коглар гделар, армия, как дук, уверенья лэр, лор, он на после беги до организации тэр, как раз кире лэр, город добрай. На благотворительной акции «Елка добра» Тулаях Оларго, инвалид торга, то подарок у меня вот. Вот того город добра общественную тем сючулан был Ахамал акциялар нам. Кымат, джейкаргет торге, кемель хырсыллах, улегер булмагадик. Хыджавыт, ага, адресная помощь, куда хыджавыт, пеги, то по сбору вещей хаивыт, то на сами разъезжаем, кемель хавит. Ветеран нарга, малоимущим, многодетным, куда инвалид торга. Оттон мен билербенен бу бу чарон добра ден эми акция болот турди бу республика бүтүлдүнөн. Кине кысылтан ыдылары дей. Оттон итини мен кепсемете. Олбара ити амал акцияда бол батар. Биден şu истилях билберги бул Антон Васильев тен де бул жок куат билер жон кихте бар кине лох кидин чахас ратта человек года бул рим бол бута. Кине ити акциятын чарон добра дени Екатеринчук был бомбе Силтан Сагалавута. Коротким удачным был Гатадях. Республика района Улугун, Улугутан Сагалан, где был Силтан Сагалан, Коракатидде. Бахтур Тагата, Аспут неделя Хатастар, Корака эстафета не бедилер. Олегин, где был Кюндюк, Рачу, Дорге, Этен Тура, Этехм, Маннекелен, Этехм, Багаравун. Тылынан бол бахаджайландан дакастыха, үтүө сананы, үтүө сылбытын сагалыха, де мен бу неделені баға пятнисаға дылы. Тох бу надалах чонорго маллар хомоё тох бар болон сөйөт оскола оскола пятница оскола тереле тагас ас тох бар надалага мэрияга 200 мөхтес кабинетке хомоёлор уже бэхэ илдерэ күн ура албыттара ол ихинде бу пятница алы хомоям мыт эстафета быгытынан Антон Васильев идеятынан эти горный луска тете бу чаран добра акция чертепнен болла ди ол именно акция оно интригне бай ещё баты мастан вирус чаран орбут онна эмблемалар, где тох пару лустар, организациялар даганы, хлора город добрами был рынка тывта, ол де логотипы, ну, там дальше беревит. Потом... Ол это бир чаран бар была, бир чаран бар. Ол бир чаран ханны кулуска салдживыта, он на билетенен ехте. Гербете или компания, организация, логотипы бар. Он то билетенен тургунан чаны ол чаран мут ханна хадживыта болла, джакуска коракка, джакуска коракта ханна хадживыта, соғыру лустарга хадживыта. А ты меня ол халавит сиригер Антон Васильев этеринен идеет нан тетрю келен круг онгорон месте уже хан если честно халватах была онгорон баран где ханган саган шаран онгорон уже атын бу. Барта бетюнню чона ханнык нелетке улуска хаджибут на барта сабанан барта сабанан када хаджирнян кутуп болады. Онны тиха баха. Ну жау тюмюктен нагана уже атын регионларга холора мен истербіні бурайчаға бар иттақ болады. Олата жон үчігейі үтейіне оруқтарын олыс барарлар болады. Онны бұ акцияға Юрину катала, так это халдар дем болан была, ади. А то он нук Джон сестер, он Джон и дюр болан халдар Антон Васильев чарыгын көрелдер дикунай бехому яр хайир олар көмөлө херону истенеме биги управление вот таганы бевит лично эме көмөлө хан хаян жабу пан эрене бит уна чатсыла дебу халдар эдер чатсыла бу уни бу хеттисил Онна же корот толох тахтыр көркөт жөбүт, онна же эрене бит бухлы быга биги тарахнар битер кеттин ден. Тура мені барман, қаркейді жылатан сағалаңыз үтейлі орын дейін тек барым. Оттон үтчаттар түхі бұл опцияның үтей саналаны тәрәхінлергер түхі күхті өқті күтталары әбәғат қарақытына көрді құтына. Әдір үтчаттар күтті оттон системіне әқті көлілі хеджер болақ әтті? Тон сылы бұға қолары бұлрыңғаттан, бұлрыңғы сылы тәнттәңіне әтәқпіне тәрәхімет өлбіқ. Мен дағаны үрі тойуғ біті, оны тағанан үлелер хамныр тәрәхінлерге жәйін күттан әрәлілер. Беге бұл школалары, интернат школалары түрілі әбіт. Олар
көмені кәтәһәм алар бахо бәләр халар кеттәләр. Балаға бұлырым балаға нәйгәр әти бірігіне дейін дедом бар тілдерге болу. Мәне кәтәспәхі бәләрі баран хортосканы хумуян хастағыны кулы сылы бұға сейлдерігер халар астаны. Инді күді холы бұрды әлбәқтер өлігін. Ото туяры туқтияны ғынайын. Бұл әпшесіміне түмсігі түйер сүйістен тұқса оғы бар деді етті. Оны өсе келен бағылақтыры ұңыра бұд. Мұхабара болуыса келенет бейхе. Бұл түмсігдер керек әтін сөпті етті етті. Аға, оны социальның істе группалақ бұд. Город Добрады, Инстаграмға, ВКонтакте, Твиттерға. Оны аған көрін, өкітін әп, оны нөмір біт группаға добавляйдан көрі, ну, бұлғанғады. Ота қанлық кеміне, өрібіл кемінерге чолан үлілер болақты? О, каждый күняй, күняй, так, өрібілерге, так, без выходных тех. Ота оны, қайдақ жарықтақ чолан күттіғалары, студионнар болықтырын сөпті? Студионнар, тоғы сколаға өрінелер, тоғы, ну, после занятия обычно кәлелер бігеға, онна, тоғы, по мероприятиям, где вот. Отын жа, күдікті бұл үтіе сана қората қаяндағаны үтіе саналыныны әсі жаңы берияған бары бұд. Ордық жолы Антон әдір чаттырға болла әді, үйінен әрер көліне бітігер болар болла әді. Олхин боллағына, отын әхі бәғат санағатығар бұ Николай, бұ сыл түмігінен жібеге тұғыс етіхе бітін сөбей денгет қайдақ бәғат оны көрі оды. Тереетшілер болар күтті Қолғыра конкурсу ұжы біләнінер. Бұрысудығы технологиыры күрдік бұлады. Кәркі дейін зейлінің орауңын үсі дәрші барыңын ұлғаны қыраттан ұлғанғы тие қөсөптен. Олеген бұлғын күттанын ұжы амтаның білбіттері, қайдағын күйі амтаның, олеген де баға санам дейін онттан өсі өлбі, ікі төгіл үсі өл Тас өттігіттен, жоғыз білер жоңғыттан сағалан, әтеніндегі қолығырын үтеу сана кейіттен сағаланар, қолығыр жәйеттен тақымы үйреға баранысы тақына жабу мантын ұжы үтеу сана ағаланар. Олеген үтеу санаға, үтеу жағылаға беремен ар кейі болуын сөп. Сөп, онлық. Жер өттін Николай ұнна туяры бүгін бейі студиевтар кәлеңет бұл сыл тұғынан қылғыстықты болырды көрсен аспы қатығыр мақтаны қайын. Оны бұл сыл ұстатып тұны хейлік қатты қайын дағаны көрсек бұд тегіні бұд, үліған тағарылақ боларғар барымын, оны аныңызғы ферге көрсек қадері деймін. Онты көрді көрәтшер бетсі бұд еңе қылғыз рекламны тоқты бұл, ол кенне ағасы ипербетегер кәпсет ебеден салғырық бұд. Күндік рәтшірбіт ұтыншығын бұл серге беребет салқанар сұбытуенге ұстыл тұлы түмсенгет әбеттел ұрыр болақытына хеқі менегес тұтайу үнемкелі ағылығы бағыры бұд. Оны бері ұстата бейкепсет әбеттер әмек өкті өкіттіңі ұлықытын сөптемет ұңыра бұд. Студия бұл түліпенің нөмірі түрдінікке отут ағыз тауғын сетті. Саха гимназия коллектива немес тылын үретерге үйрене әтчілері, онына ұчуталары қардырата тұстығыға салғы үлілерге доғыбарға үлі баттыған келілер. Бұ бірігі ұттың гимназия қағысы месылын үлілетер, онына тұғы чуылан ғамбұр қорат болла. Онына бұ бірігі тұғы түміктері ағалбытын тұғынан бейеққа бүгін студиевтер кепсейіпсей Саха гимназия директора Валентина Васильевна Сафронеева. Ағалыр себеттерін члені Яков Тимофеевич Аканешников, онына ОМУК тылын институтын басты көрухын студиона Арина Канатова бей студия өтерді келен ұралылыр. Үті өкінде. Үті өкінде. Оты бұйтан ғардым дей, ұтыр ұтағыта бұл әге коллектив күт Германия ғамбұр қорадығыр баран келіне. Ағамына бергілі әрге доғырға әлі батыстығыт, онына тұғы бұл ғамбұр қорадығы Екітігінші бір сұллақтың ұтығын 5 сұл сұта бігеге Германия рас қораттарын күтірі үлілігін. Әлбәқтір әхінлері оны бар ектір көлілігін бұрын бұл. Екітігінші 14 сұллаққа ғамбұр қораты күтірі саңа бір ек ұңырды бұд. Бұл кенде бастатан тұран құту сұтар Германияға. Бияғы климатының да басар құрдығы оны оны ұрдық интересті құрдықтар. Құлыбырын ұчатылығар, ұчатылың өртелдерігі, но бұл бігі ұскола үйрін әтші, ұчутыл оны түріп бүттен пара екелер дебіт саңа. Оның бұл үкі сұл ұстатығар білігін оғылыр ғұрыппалар кәлі әрі тұрар, бұл тұққам құлын тұтар маңнағызді тұнысқа күні өртілі, оның бұл үйрін кәлем бар бұттары 12-го,
он үс улахын кегелер туралы билеген. Бұл проект болғанын білен түрекінерге бейі сақасыре барын тұхынан, сақабыт культуратын, тұлын өйін білігіндер әбет, кенлерін ұчатылығын үйретер болғанынар интерестері ордық улахын күрдік, қатын көрдікті тәкіне тәкі. Отын, опсайының тұн омық сергер оғылар баран келбіттірі дейі гимназия, оғылар баран келбіттірі, дөл бұғы баран келбітті? Бұл 15 сұл сұтта ғылайып дейігенін біз баққа бұрыс, дөл бұғы ұрыққанын, ұнтың ғамбұргі боланы әтеме әппетім күрдік. Балтара үйгі, үйгі, үйгі тие баран келілер, нағал бұғы баран келі ғұрыппы, құлығырын 15-13 оғылақ болар. Ұнтың болан мен бұ арей саңа бір ектем мен туақ тетім. Учуталар мен бар ықтырынады. Құлығырын бігі тұлы өртер болақ бұдың, ұнда қаянда ол неміс тұлын учутал бұл бақ кірі. Неміс тұлын учутал бұл бақ кірі, құлығы атын предмет учуталар мен баран кәлбіттерін дебігі сүптеуінен ағы бұд. Оны тағанан түріп біттері. Ұтате ұрыққы түрі олар бұланы білеген учуталар, етені түріп біттері деді бітті? Олар түріп біттер, оны учуталар. Ұты бұл Яков Тимофеевич әге әме бұл договар түрсеге баяғат әме барсан кәлі бітті? Барсан кәлін? Түріп біттер аттырыттан болар? Түріп біттер аттырыттан болар. Беге гимназия бітігер аға сөбетілі әбеті ұжы қастығыл болы. Олымны мен бұл алын сүйеуқ председателі болуын. Так председатель біт үйгөрі-гөрі жүргі отып, сколы бұл үсіғі қарақсар алын ортон өрдікуден. Құрдық өтті бұл Германияға барығыға беге ұлған мақталбытын терден бағыры бұл Валентина Васильевнаға, чөй байдық бұл төріп біттірі әме күттіңдар бұтығар, депір екі. Бегені күтті Александр Александрович Семенов, управляющий совет председателі бастақ жібіта. Құрдық бұл барағын осынан интерегіне байдық асты, жолан әттіға қолы бұр еті үйалғы түспіп бүт. Үйалғы түхен есейттен көрбіп бүт. Қайдда қолар олдыруын, сығынырын. Менталитеттірін. Менталитеттірін. Күрдік ғамбұр қора тұттан ұлыс күрігі байырас. Қолы бұр өйгі қалбытынан болар еті әлбір үсірдер тұрар ғамбұр қора. Оланынан түнел бар әбеді. Ол түнелі оңыр бұттары ұлыс арапы деп қолы бұр. Хәдейіндіне дәрі. Тұны өстеді атын тұқтар ұлыс әлбәқтері де. Ұтын климаты тебе әуіт әппепі күрдің құтығы тұрар болан арғы бігі сақабыт серін тұйыс ұсылы бөтір қадар майдыңдар құтықтыңдық. Оған кенлер боланы ғамбұр, оны Сан-Петербург білі бір атты көраттар. Негінен оғылар, оны чұталар үксін онына баралар әбет. Онтың бұл ғын ғым еркелбет оғылар баран кәпсәнер олық интерес мәхалыған тардылы бұд. Барамып беге үксін кәпсәні стәқпітіне бәбетер ұжы ұтары өкпросын берін бірді ғылған әңгі әрені бұд. Отын жа Аринаны беге мәні бүгін студиябтарыңа баты бұд тек Арина. Бұл ұмық тас дойдыға мәхджанғын тұлы біленген, бұл білеген ұмық тұлын институт өрінен бұлан де, құтығы білеген Федеральный университетке. Бұл оскола бұқсынеге боларын бұғытынан әйеқаджа маңдық бір өйектір түйі көмеліс біттірі? Ой, өнірі көмеліс біттірі. 2015 жылға мен Германияға бар ғаджебетін бұғылақ. 2015 жылға хайын береметігер балтара үйгі. Ол наға үшіу беремете немецкі тұлбын наға үшіудік қаябытым. Сөйтшіңетен көріп бітем. Оны 2014 жылғы бұғылақ ДСД-ді тұттыр бітім экзамен, языковой, B1 уровеңі. Оны әте Германияға ғым барға дебітім үшіудік қаябытым. Ұты ол 2014 жылаққа түйі өркемне барға дебітімді Германияға. Оны қанды қорық, мен Гамбурға барға дебітімді. Бұл атын қорыққа барға дебітімді. Құғы ол атын қорыққа бар бітім ол өкен Әті тоғы әті, языковой курс көптіңді просто, ол көніттен оныс класқа, оныс қылға бетер бөппір хайымыңы біремеға ғамбұрғы барға жөппіт. Ол наға чөй әті Валентина Васильевнаға наға мұқтына бұн олық. Қас болан барға жөппіті, оны түйер барға жөппіті? Оны оға бар бұғылақты. Әтті дұғын дұғы бар бұппіт, оны балтара үші байтығы жөппіт. Мен немес ғылғылы бұтым наға чөй әті олық мұтчалы білбәт әтілі, олығын неместері көпсістері әті бітті. Қалғаттың ұттын атын білбәт оларғы дағыны біле үйренеген деңіздік болар бұлады. Ұттын, жоны ең бұлағыңы, оларор түйер ғылары бұлағыңы қайдақ өлі әспекеті еңгер?
Эти Матиас Бурхаттенин ратиттен хлорун кини Россия вон на Гамбург кураттара алтыгылары гар барайек аптара болар, кини халаячы болар, но катары иккен оттобурдук сөбелхэммит ыгалары буларка оғылару ханлык састырытын алтыгынарарга ин улахан өлендин италарок билин, тумбу келелдері гар дух департаментын кейгелер, амбастыгатын келер кини биге барантын капсиятах битчи. Сәңәрәлләре ден келер хлорун биге тылгы жоғыр бұтын бастатын тұрын білетелер, оныттың бұл культура болар болады, саха культурата. Егі сахалы таңасқытын ең бартын? Сахалы таңасқытын едден самай өрбек бүттен рат ұшаға, ғамбур көркі бұл сенат өлелел орыр ұлыхан тұтулағы дия керемет бастығытын сахалар қомыстамыд. Төхеде ол бұрыстой дұған етір бұтын хачуды егеліне дегенді бұт, оныттың бәйбіт тыл бұтынан, өз бұтынан ұрыйдан, айқаллан, үшей байдық мақталтыларын әпіп-піп болар. Оттың те менталитет кевікерліге бұл немес ұпсының жоно менталитеттері қайдаға біте, еті Яков Тимофеевич Марын біле, көрен білен кәлі бітке бітінде, қайда қомықтыра біттері, төхеде ұлтын Хәттөнікке хаста. Кені үйетін тұқары физкультуру чұтылады. Табіс тенге олық күні бұға насыщыны ба программаны бардың көрдерен олық ғылай бат кейі біттен білеті көрбітім. Оны кенлерге кенеғі олғанарымен туғы білеті әбітім. Олық үрдәқ тошынай жонлары біт барта чахынан мейхі маңық хүрген береді. Батчаға тұраған, ағығын, маңына бара біт, онына кәлі біт, батчаға жевіті кәрден. Барта чөткәйді олық. Нәті метроға ғын ғырыттаққа барды беременен, чөткәс көрші бәрі біті. Олады чөккәй нұроттыр дем болар болады. Қалтай мәні білі беремені барамаққа. Барды бұланына жыр. Отын тәтімнәк бәу болар көраттары. Тәтімнәк. Мәлі өндің сүйіске олар көратады. Тәқаны дайынес баққындық, сығылас баққындағаны барды ұрбұт-ұпұт береметінен жыр Қойытыр ендейін оның өйді біл соқ. Яков Тимофей білеттен текпін барым, кені құлым немес тілін ұлау білбет. Олғынан барам бұл сүлді ашуды әңгіз кәді бәді толору кәпсеттен бұғарысын олық көңіл ұрытта. Үшталылар құлы бұрын оның білеттек көс. Отын, манна ме Германияттан оғылар кәлелер болла дейіз құлағы берді? Оны соған кәлер, оны үз ұлыған тепетін көрдік халаячы бұл кәлер. Бірін аң бастан кәлекті әқтер? Бұл бұл нені кәлі әжіп тұрады? Ол оғылар бастатан тұран кәлелер, ол күнен барын, ол үті ғұрыппаға сайыда, ұрызғаны ең оғы бейек ұжы үккісті көлін кәлер. Манна кәлен балтарайы бейі гимназиеттер өремеді, олы сөбіләйбіт, оғылары сөбіләйбіт, қораты сөбіләйбіт, оның кәлергері сөбілейін әме өрінен кәлер. Кенлер ұтты бәлерін бағаларынан кәлелер болады? Бұғарсалар дұғайдық бұғылақты кенері олары ғыталары? Нарадетті ол Матиас Бурхат бартын бұғарса. Үтігі әйден келерге боланы фондалар, көмілі өлдір келер барар проестарын ойын алдары кәр. Оның жүй бәді келем баралар. Отын ариналақ маңында кәлбеті олары ғытты білсір болақ істе. Отын бірге әңнен ұйқытын сөп, қораты көддір ұйқытын сөп болаған дейді? Кәлбіні бәйтін өз қолаға білген өрімепін дәйінің бір кәлін білсі еға, мәсөбінің сайыдалың, тұғыден сайыдалың бігі өже табарысы ғабыт. Онына мен Германия ғырыттақ бұна кенес қолаты көрі өрімет Оны жөп әйтіңе. Оты кендер ордық тұғыттың сөбілі әбіттірі, оны ордық тұғы ұрға бұттыры болай. Оты климаптың бағартымдығын қая бұттыры дұ, кендер оның ұғынды ғыжы бадақтыры әбіттірі. Кендер бұлағына ғанды самай қары көрі көрелілер. Кендерге бұйыл ғаңа түсті қар, бейгіл бір бүкеніттен. Оның мұнда құлын тұтар ұйы ордық сөбілі әбіттірі. Қары көрілілер. Оттан бұл құлабырын сақы ағын өлін бүй құқын ебудын? Тұмартың бұғарын беребіт, әдеттен бұғарын етебіт. Бұл ұтығы әғырын әдеттен білсебіт. Қанды ғылғы төхәреттен бұғарым. Оның білігін әлдіқтен экология сылады. Әрсияның еңінен бігі экология сылғаран аллақ бұры ек ұңырғықтақтар. Бігі оны сөрін әтчебіт, оның кенілер алтайықтақтар. Ол түмігер бір олаған бұры ектаққан кәліқтақ. Отын, өтшіні оғылар маңына әмейі ғаларға түйер болдық? Ғаларға түйерлер. Кенлер, иелерін ағаларын біле астырын соқтағат, құрды балығын еңі мейвескі тек қынар болуды? Бұл вегетарианес, тұл әті, балығы сен сөп тұй бартын әрдеттен білселілер. Ол кенттен кәлінлер маңына ұлықын проблеманы көрсіп әттер, ұлың кәлінлер. Отын, бұл бұрғы екінде түхі өр кәміне үлелі еғай? Ату бұл тепепі құрдық бұл Ақсынеге барамыт саңа үккіз дұғыр бұтын ұғатты бұт олады, интерес ұлаққан, оның бұл аны бұқырты үссіллақ дұғыр болар.
онон булана бу ратушага или баттаган ген нахаулакан сотлах бу проект кескилен тоолур. Ототе экологияны кытта эми бир бирге оңруктак бүтөт этин кылгыстык багыстатын астыктына. Булдырын инклюзивный өрөктөгөн оңурбут бии мөлтөктүгүстер онна мөлтөктүк көрөр оголор катары бар мы оголор алтыганнар бир опсе проекта арбыттыра. Онтон бул экология сылгаранамы бийге оголору олог бы цивилизациятан тейтемит бу гаджеттары умуннаран турамыт. Тайга якпахта тохка туристическая база тарыхта. Сеп Валентина Васильевна Яковлевич Арина бүгүн биз студияда келгенет. Сүрдө антерехне кепсендер элдет бул кутгары хиш мактаны кайын дикка. Ата бу проект билен туран олус сайдаргар. Аха, онна элбек огоно омук тылгар уярыгар бара. Кырсык кадери. Күндө доктор болуптан бу времяга кылгыз рекламнай токтобул. Ол кенде кырсык. Кендик рачер бит кылгыз рекламный блокка токтон астыбыт онтон сутенге бири битин салкыбыт ол инине ысымыз оньюбун санатыктын багарабын. Жаратон маннык вопроста гатым. Бүгүнкү күн тургунан күммүт кас мүнөтө ухан бердейдин. Күн айыты күммүт бейине кутуй хамытынан ухур ол серинен бүгүнкү күнгө 90 тут бир күнүгер күммүт кас мүнөтө ухан бердейдин. Сөптө коруй билер эт болоргут 55-33 кылгас немерге жизинден сурен барангат коруйдаргытын ыдарын оттон кыйлахпыт беги эрелек партнер бутуттан УС Экспо магазинынан сертификаты белек быгытынан тутууга. Жаратон кихи атын дойдуну көрдөгөнө эйттегене Харагарлар, үнер сайттар. Атын омук улугун жагын культуратын үйрөтөр бейте ме туспа олус интерехиней. Биги бүгүнкү кылжаттарбыт Орто Азияга экспедицияга үсый устата сылжан бу сотурутагататтын дойдуларагар этеңге эргилен келдилер. Кимдер Бурятия, Казахстан, Кыргызстан, Узбекистан, Каракалпакстан кайсканан сырыттылар. Жаратон кылжаттарбын катары билсеңдеребин ол курдук бүгүн биз студиябыздагы Байдам Филиппов, онун сардыңа Борисова. Түмен ытча түмсүйтүн этенне экспедиция кыттылактара. Жакын болуп. Жакын. Жаратын байдым оны сардыңа эге тогоч улан бу Орто Азияны талмык кыды. Муна экспедицияга ан бастан кахан сагалдан баран бу кахан түмүттенне. Бир балагана экспедиция бут ятат бир бәйбит тербип тол туга экспедицияны ден атты кахан бир бәйбит бәйбитин үбүлөнөн балагана эн хүбө 5 күнөр дептен таксып бут. Онна ровно лоббатча 100 күн болуп да. А 90 4 күнөр дептер келбит бит. Ото тога чолан бу Орто Азияны талык. Бир анбыстан буламыт Монголияга барам-баран. Виза отырман кытайга таксыкта дебит. Оно токуйда апытан наратием барын. Виза бастан туран ол кытайга таксар виза гарган байда. Экенен болат ылы билбепит. Оно кейт тоқ өтелаған болуғай холовыр де. Олен болана бейе қағаз боламыт Орта Азиета. Амен хембет юромықтар болады. Казахстан, Киргизия, онна Узбекистан. Сөп. Отын, бу үйрәхәтем бит әлдә хәтти булыр мен белер белән үйрәхәт дип күрә гаптар бик китте Хутугулу Ленин федеральный университеты икән буланы бу төмсүйгә хаҗагат онна онна белсәм барангыт дә бир санала җоннар арай белсе бит булла хәтти бу экспедициягә дә кадәт тон иккәре булба тага тигет үйе үйе булла бар бит китте ким барсы утай Христина ян Христина Доор бу барсы да. Ото же көрсөтө хем барангыт баягат бир өтө күн эмиске хананныгытту, эдетте кайдар буланна абы кутту, баягатын кайдак бу билсең эт бир интересте хатын. Атан дересе. Атан ыгы хагына та бе. Үрөктүн бидирен бараммын бу осайнан хери дойдуну бу омуктар олокторун жактырын бу көрөргө ханамдым. Онна оннук айнапт. Барбыт сыл бу тус пайда холобур. Мен бе ол мен элбакта жүрдүм арас тюркологическая экспедицияларга да болуум бе Кореяга мен бир сыл жерден келбит болин айыны таптыбын опсайна хеп. Саха да херин холобур те элөнө чостарга арен баран келач түмөндөр болот. Каңалыска да аксан оголору кытта көрсөтчү бү деген. Опсайнан бу тыл да калгатыга арен оны курдук проблемалары тачыбыт. Онотон токуйда похолобур. Кеямыстан дисакка барар да. Ол кантен осколага барар. Онтон университетке ча үйөрөк барар дейно бүттөтө ок колур кеге гупка курдук болгая барда информация кылмай хажар ана тыгар төрпүттөн баалар ана тыгар болгон уячылар баалар ана колур гупка курдук барда информация бен тускан колур колур кеге да куйдават те аны колур хатар колур ыл да болу кынына үлө болу кынына багар магистратурага интуктурса кынына хатар сылаңары дуу агаяк иду бэбитигер эрэ
аны кудхана мутпут олин аны кудук саллах бу баран калбеппит онтан на кем симативет төчө баадык жан калбебит он албага бай көрдүп билбит осынан бу олокко сылбытын тугунан олоктен тугуйда жон хайда уйда саналагы тох калгалар баалар эди курдугу бе тох информацияны ага бибиден келем. Ото бу темсиу тунан айтып барамсы. Темсиу тунан калгысты капсен она тух интересях оголор чаттар манда баалар. А бу тогник келлакка табул ден интеллектуалный кайсканан терилли бите. Онтон келин икки тенча бирге икки тенча киге ду түмөндөн болбута. А бу темсиу уллагана осанан хайдам ханалар хакат чаттарын биле комуяр онна. Бүтүн республикадагы темсиу онна тахыл бу тарук бу хакатылын хайнары онна бу тухарстахан дем болла ди он хака культура тен үгэхин хүргүтү хакатагалин биле хүргүтэхин ди онун кайсыга өлө либит отун төхөл бахты дим сүйүп төгөл хүрүннән вончавут атак албакки хыжанас бута бу дим сүйүнөңө атак биле основной кастак тек каду вончаки болор үлэйт Ота кирен баглактар бар буллактарына чаттар бар кирехтер мардактарына манна хайдак тиехтерин сөбү регистрация. Оюнскай 37-те нөмөрдөк жетигер эрлиге бихи оптурник аксын ки 6 часкы мустау. Не дейли аксын? Мана интернет системигер түмен одун ден глобур көрдө токтон таксар. Дөһө бар кими хабары сурган тийин йөрөк өтө көрсөтүп бит. Шо баягылар, шо баястар. Мана куру күлө дирге билемнер. Сәйеп жатын бүлеген бұл экспедиция өтігір айым өтігір төрмеққа. Жатын бардығыт, санамнығыт, оны қомынығыт, дәл бақса қаддияқ тұғы ордық чоланытын өлмаңғыт бардығыты. 6-15 литра күгіттір үрізек өмпіт бұл қан, мен ауға күрдік. Бәен саға, үрізекті ақ, бәлдім гене. Мен 15-10 литрлі ақ. 10 литрлі ақ, тоғылы егер қол үтігер мәөтчік. Балакка сүйгөт жабыт, кроссовка бит, саз кетер тактаңас бит, онна кыгына кетер таңас бит. Саз эми келек бит жана мы пидигине. Онна онну таңан таңас бит, онна грелка, газовый баллон бар да. Отан хин аркан да болур, 15 килек бит чегиде. Жакускайтан кандай аны атыты баста? Бастан нерин кирига тийбит бит. Онтон ик поягынан Икки сукайнан ол улан деп айтып бит. Байдам мен буларга ари койту тийип битем. Эң келен бит. Чоону бар. Экинде деп койту айтып битем да. Мен эбет да билет банкасына бар. Заграм паспортум биле каяммын карта койтан тийип. Хамилетинен. Кине хамилетинен кет бите би улан хатта тынча барам бит. Холобор ол аяннан үст дүтөт түкүнү байна апыт. Кине улан ол бир күн жигер. Бес тынча кет. Айнара жүрдүм аны же маршрутунда. Оны уллана ием интернетке көрбөтөтө билет чапчыки билет бар экен урубуна ланка хам чоно терапевттерге да айтып турду ди ото бу оголорун маннык ыдан кебехелериттен кадыр долгу бүт туруп болу булла деген бир то бастан долгу яллар тотан терапевттер битер мактанабыт бизне өйөн кулбур өйдөн да тулуян хыжыптары оголорун ыдан кебер оннатан бебе баран халы битме кине кухан булая би уланы үрдүк өрага битер манюлек тах булак бит дигине онтан тоқтатып қоғаның оба тоқылық бітте, баран үші байдық жан экспедиция тәрен қолғыр бұл білейін ең етер олардық бітте. Оты бұл үлі әбәккен ғырттақ бітте. Оттын бұл ән әтергенен күхін білді қалияқты әдім дейін десі. Оттын қалуын қақсас, бұл сағасы чауын әкәлі әрәтті. Ол ады жасыл ағарайын ғыржи қытын көрді бұлан Атачы строителят барды, Министерство молодежи эдерчат туга. Онон бие Христиналын доорунан туха Камчатка барын үлән келип бит. Оса ол нине. Ол очоно ол онна албат камнас кытын атумас. Атын камнас бит онна эби мекерде күл эләп бит. Онна ол эсе ол үйрәнәрем тухары мин тух эби стипендия айналар дип. Наукага билимәгә кергәттән, онна менә кеттән. Чонун тугатын барытын тугатын мухан он хаяп сүбәләсеп бит холыр опсай бир хатчы бюджет болар булады ким да холыр мен бача хатчыттан үһәне бердим бача хатчыттан агаяга бердим инген холыр әтисбәбе би бир салак бит онда бир бюджет на хаҗат ген онны ота холырын төһөне сотта бу көтөр счетта бу көтө җәбу экспедиция бутыр ача бу холон төһө хатчы барга гайдеңет онны төһөне ул көтө ячаны бәгат фондагы бюджет дигәр дигәр
күдікті таққа бе маршрутын шөйдік анны тоқтыда көрпіт. Бе аяммыт илейттен илейге онны күдік табылайыз біде. Хәп, қолығыр академия науғы енді жабығыт өріқтерге арасып шестеміктерін күтті көрсіпіт. Ол онны күрдік бе табылдан іспіде. Дегінен, Өзбекистанға бе барабыт енден бе боламадық бұд ол Улан үдеға бір сейпіт, өзбек бе тоқ бұд әді, өл бұд. Кейден бір сейпіт, кене ол Өзбекистан туынан кәсәуіт, оның маршрутынан ұсалыйын бар бұд бұд. Ота барғыр сағына хен бір долгуяғат, сақылы қанық сердер туынлары тұбы аяңға ең жаңғы тұтығырғы болу болады. Аға, әбірет. Байтам қанығы тұтығырғы туына кәпсе. Оттан айынан хен күрүк хелбітін опытын ағата қадзевіт, оны қаяға интағыстық бұдынан ар хелбітін опытын күрүк ағата қадзевіт. Байдам еще бай хомуғын ұлбыт еті? Хомыста қадзе ұлтын. Оны қолы бұр, жондарын көрістек бұтын екені, хомыстан алар, бұл ақпытын еді жағы бұт қаяндағыны. Жондар қолы бұр сәргейділәрі, сақа әрін туғынан шөйді білбәттәрге. Туғын тірер келі әптірі қолы бұр тұқшын айталары, ол білісі бітті жомын, көрсі бітті жомын. Итағыл бітін айталар, туғы итағылда қытай дейділер. Оны бұқ күйелілер ағай өтті сақа әрін, ө Төрт таңы тоғын деш, Сахалин ары дойын дейлер. Қанан бар дейді, сатарын бір бәттер. Қанан сатарын бір бәттер, оны бігі оғырға жағы бұғар ауыд. Оны тоқ дейін, алмаз, таба дейінен. Дәтен білерлер, хорғор маңық дейтшілер. Білің әңі дұлы юртағал орағыт тоғын дейтшілер. Урағал орағыт тоғын тоқ дейтшілер. Осқолай дейіне біл ағаттайын деп Оны бігі кенлер тұстанын төрттін әлбәғі білен олар ол қатап әйлерін тұғынан айтайшы, оның қатап әйлері маңдық мұқмақ бар айтын. Оны жеп бастықыдан әнек бапрос айтақтарына тұғын әпет ері өрті? Ота ақа әрін тұғынан кәсіпет құлығыр бәйті, ол ұрысыя бідір әсетін еге келер тұғынан ел болады, республика бәйті тұғынан сударстығына айтылақ. Нұтчада тұлығын, сақат тұлығымен бәйті сударстығын айтылылағы ол тұл боланы түр тұр кер, біл оғар керер болады. Әмі әйет тұлғы көрді майғыныр, енді де көрді бұхары бұд. Қол бір-екке үйі сенері қүкелер кене барларын күтті бір ол, онтан ол таң біле аймақтаған керен барлар. Үйілдер, әбетер тұғымен тәсімбәлейділер, кә Әті аяқ кәбігігер анлық ордық жүгасы дейін бұғарыр ұстық ауыз. Бір әттер бәбі күрдің маңгыла. Бір әттер біле арасияға ба болан анлық күрдің болға. Интертеп маңгының ар ауыз. Үнтон болғана Қазақстан, Құлавыр, Киргизия, Өзбекистан. Өзбекистанға үнтон бір Қарақалпакияға дейбіп, Өзбекистан егер Қарақалпакия керер болады, тұғынан бәді автономный республика. Бәді Қартудушияла, Қарақалпак темілі, Қарверге әләқтар, күдіктағаны бары Қарверге. Онтан тақсыр дәбіп, Қарақалпакстан. Оның шөй байтық олар бұп бейге. Бәдері олық төхі дағыны жадыңдық талырыр кейді, шөйдік талырыр кейкене тоқпарын Олық көмілі әрін ғана бе құрып білі көмілі әті бұд, бәдеға да олар болар бұд ең қалғыр, жандарға көмілі әр болақ бұдде. Бетіне білі басқа олар долар шүйеген. Оны бе көмілі әрін ғана ол Қарақалпақтар түрі түгудігін дарбаттар еді. Жегінен қотонға ең тақсан жа әтір отторын қыратыққа берген көмілі әнейінді. Оны кенелерін бір бәйлері ғаналылар туғдық тәрбәттір. Сөп, байдам сардаңа кәпсетебдің салғық бұд. Күнді көрекшілер білген қылғыз реклама тоқтан ағық қайын, ол кәріне көрсе оқ бұд. Күнді көрекшілер бұд бері-бетін салғы бұд. Бері ұстата ғаға сеферге әрен кәләңет кәпсетеге көкті ақытыныңалар ғытын ұмнымаң студия бұд түліпенің нөмірі 4-2 оту тағыз тоғын сәтті. Оттан беге бүгін кәпсеті олары бұд бұл ғатұртағыта Орто Азияға экспедицияға баран кәлбет ғылжыттар бұн қытары. Байдам Филиппов онын сардыңа Борисова кәлен бейі ғылжытты ұлырылыр, төмен үтші түмсүйттен онын экспедиция күттілі ақтыры. Кендер үс ай ұстата Орто Азияның сұрыттылар, оны бұл сұртағыта әтәне әргелден дойдыларыға кәлділер. Жараттан бұл аң бастан еге ұлан үдеға чоғына Нюрнгритан бойығынан аянатығыд. Ұлыған бір ұлыған сөйге әр сұмқала ақпыт дейдегет, ұтыяр мүхәтшіктен ұқтығып бұд, жауынна тұттар тәрелдергет болмақтыр әді. Оның айнаңыз бастан ұлан үдеға дейдегет бұрия тияға. Түхі өр ғаджабы күті өттен ұнды? Ұлан үдеға жа бұға қалаған өйкәрің олар бұп бұд, таварыс бұд, әжей олар орынна, Белгей Паркопиямна,
кенеха икүрдүк алып бут ол жаммыт общественниктер еңгитте көрсөрөт бит аны буллаганда кенлер туктен итерет бит бу жиннах бүрөт бу олгон жагын эң көрөк бутун багарат бит аны кенлер буллаганда бу акар районун хайылдары эте акар районуна бар аны бу жиннах бүрөт долого жагында бар деп биттер аны ча тиер устук ауыз тилдер эте Онтон ол хаджамыт Уйбай Банов Шамаев эрибите. Оны кени буллагана инне Бурятияга хахаламата бар диен хүбелебите. Оны кени жөмөрүнүк бута. Оны кени катта көрсөмүт бу хаха буллади, хахалык кепсетеммит. Кая устуга хух дейбит аны тиер. Оно ча аны 200 дилдер эте ду. Сол ис сох дейне. Сол ис жабы дилдер эте. Бәлере. Мен хаджи бата катылар. Онтон ол аргалама еще байт хаябыта но устуга хоконна тох билетен на тачапчике дебите жанно иш кона марамут онна яна апыт онна ти дакетне тохтар бу буддистар кос жоктара датсаң алыр ухат дебиттер онна хата ти биппит датсаң алыр аха датсаң алыр буппут ламалар гатта онна хасырда алтан арга биле ламалар хайылларды үңәлләр. Онна бихе көмәдә хәрәт бит. Хасыд да мин ту лама кемле хәчүдән хәлбуя, атта хәлбуя, хәлбуя бу дима аяк кемне, ул олар кемне. Хасыд да 5 часка торам мы охогат тора дибит. Оны тәңә ул олар ол дибит, онна таһнага җеме биле үс охогы көрәр дим күнгә, күнгә китә тора дим. Оны җеһе кәр таһгар көмәдә хәр буам мотанлык. Бу кәгә тәрәмә чә хайллар, җас асастыллар, чәйрәлләрин, аны көмәл хан олар икене диле күрдек. Онна ол хаджаммыт биле библиотека хаджара тибит, онна музейге хаджара тибит. Ол хаджан биле тухтар баларын агайх саннаах түйрам куттар баларын истире тибит. Соют уран хайддар. Онна кеннер муллагана бу төт көсті ахирге суруктен деревіне аға балдар дебіттіра. Онна истеммет буллагана бихе онна барарга хана муппыт. Байдан бихеха эриян келелер дилерсеп. Күндік өрөтші бүтін кытта студия бұтыр көрсе бұт. Алло. Дұрабы. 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 Бұл түйдігі бұл әдер өчеттір көрілген күшті ақналар алып тоқтан талды бар. Арны әндер еңдегі, оны мен бұл мен үйде құмары бар. Дінді бұл үшті еңдік әлпейтін тәрелер дұрғылықты. Онында талылар болатын мен қолы бірәме күтпен құсатты. Мен қамен қолы бір интерені бай әлпейтісі бұл. Атын кімдені бастан бәрін білгенер аған? Мен үтін бұл қаналыс арендтан болған партендерінден әріттім. Иванов Илья демін. Сөп, Илья. Арен кәл бекер яқы мақтал, дәрі? Бәрі экспедиция бәді бұланынан тұрыр. Экспедиция бұланынан дұл деді. Ну, мейін жабыры қатын сөп тұл деді. Оттым пақа бұл... Саддан кірсен де. Бұл сайын болағана түмәңе кейдіғана қолы бір кені, да? Түмәңе кейірен кені бейінің төрелестіғана, етіл күні жүгі ғата білейінде. Сайын болғана аян декі бар арғынылар, де олар. Аян декі Қабарыскай күрайға бар аянға бар арғынылар, экспедиция. Онты онына жегінен кейіпаны күтден әрбәді тұқ күлдігір қолы бір. Тұқ наданы үйден, да? Қолы бір қандық Бейдіңгі тәхетім нәсті қана бағар туғара идея өзгі айтағына тәңі бір сүбәнен туғыметі тәрек тәрекім болу. Құшына Илья түмсігі керен ады болу ады? Түмсігі аттан керен, ға. Құлы бұр ол қаянды туғыметі құлы бұр бейдіңгі тәсістімінен, құлы бұр кепсетен, ол қаянды қорыққа кәлін, қатан кәлбәт ем болуаны құлы бұр. Бейі оланы қаңғылысқа бір ой немегі үчуталап бейдіңгір бұта историк ойғы. Прокопин Наговицын, қолы бұрында таққа жықтақ бұд бұса ғыры. Қолы бұрында кенек әлін істен сен, бейін ол тәп кепсі тақсықтақ бұд. Оны то социальный сетінен әдірке болың бұғытынан болу ғыр. Аха, болар болады. Е, қанына бар бұд дейді, инстаграмыңа бар бұд? Инстаграмыңа бар бұд, контакте бар бұд, фейсбукқа бар бұд, бар бұд. Ача, оны кене күрдәті дағаны болуын сөп бұлады дейді группа ғатығыр. Ота тебілі кәпсіттен іспеп бұд бұл түрікпен келенініне. Байдым де, білі датсаңа екке неделі олар дұғыт, көмір үстіп өтті бекет. Ошоны хей самы экспедицияға ұлыған чағын Бурятияға надық қытті. Бурятияға самы тұн ұғындығы жібік болып қытті. Ұғындығы олар дұғыт аға. Үй ұстады. Үй кәріңе Бурятия қырды. Оны жаманна ордығы өсті тұғы интерехіне көрдігі түй, еттігі түй, білігі түй.
онна тиһиджамы туукка бу бираттар кыстыктарга такка жыппыт. Кыстыктара бу деревняга туу сүйүлөрүн нахат ута хатабаттар бит. Кинлер кыстыктара туспа, онтон сайлыктар мен туспа барыта бар бит. Онно ул хаджамы аяк күн туукка такка кыстыктарга такка жыппыт. Онна бу сүйүлөрүн кайдак туталларын кайдак аталларын сетелдерин көрүп бит. Биле айылгалара нахан тымды болбатак болан кыгынын бәлләре биле мәчие нахыллары да нахтар. Котонго мәне биле кайтарын турбаттар, аны күнүн ытан беһәлләр, күнгә бидде хаталлар, аны күнгә бидде гыллар. Аны бәлләре ти билемен ной местный бародалар. Әте, отучча сүһләхтәр. Он тукаларын булла биле бәлләрен аяктарын итнәлләргә кай көрөлдер. Хол бу биһе нәһәлек ай хоботтар, имбаллар ди. Кинләргә аны үт тутар хоботтар, ин хоттар. Олин бәлләрендә бәлләр хылларга көрөлдер истәлләр. Ото бу улан да хаҗа марагат онтон салгы ханда бар диде. Казахстан. Казахстанга бар диде. Астя Астанага тибип бит, онтон Алматыга тибип бит, онтон Бишкекка тибип бит, Киргизияга, онтон Ташкенга тыксып бит, онтон Каракалпакияга, Өзбекстанга. Ото бу Казахстанга, Кыргызстанга төһө өрхөрттүк ди, төһө белемен ана диде. Уны чолан токка ана бу кытый мында. Казахстанга беге Бирәте артак буна бир общественник нөмерен бебиттер аһа. Ол була ана 2-6-лакка Россия өргөннөрүн бедең студент закон тахсыларын агана биле Иркутскага Усердан хор болуп тура ди. Олонну биле утары бар дактара деп общественниктер. Олонна ол КТС бетке олонна тиен өлү жер бит Казахстанга. Беге не көрсөйүп бит, кине ол ана буддизм историятын өрдөр, ана Казахстан историятын Назарбаев университети аркыны уяр бит студенттары. Ол кейни көрсөйүп бит, кине ул аны алуу аймактарын күрдүк көрсөтө. Үрдөгө бие дигенен биле ушуна ин ки дүхөлөк ки болан каратык биле көрсөйөнөр ыргатын. Чө 5 мүнөт көрсөм барат каратык чө жок бит жана адык бит. Ки бит ушу байды көрсөтө. Ахатта хаята юку кинерге онна биле буддизм үрөгөн хан күстө ха бит жана ханан келип топсайна. Кине токтер. Мандыкти буддизм ярагар беги аяннеттер хаттак бутна күндүлө айтак бутна беги хауланы скупту осир бүтөр шөйдөн эдер. Олин бетне ресторан гартларда. Олот бу аян кигитин көрсөктөк бит. Көрсөктөк бит ресторан. Назарбаев университетин көрдөр бит аны кепсе бит аны сайнан. Агыр сери библиотеканы тиен көрдөр бит. Ошо бай библиотекалактар бенин хасер гайып бит. Холбур чүнү буга үлленсин кол экзамен хагана да. Кеңге қойып қадылы олар тиен жарықтан алылар, онын айшы бай инекі кескілді ақ байық олар өрінлерден кені өрер. Отчоғыны Қазақстанға төхер құрттық дей? Қазақстанға бігі неделі... Икі неделі. Астанаға неделі Алматаға. Оны Алматаға тейіп бітті. Неделі құрттық онын. Онтын, мен білі бінін еге білі бәхе кәпсетер бітігер Өзбекистанға хаджамыт Сымайбаға сөпті бігендерін ғыртты бітте бітте. Өзбекистан Сымайбатын көрді бітте бітте. Ағаны қадырын тірігер кәйіп де, мақан оны жәрі қылғаға салысы көрсен Хәддәх бүгылақтықча отын опсан сылай балар. Олаға тұн әвет әтәйе. Бүй оланы анықтен анапы білі сақалар ұруларын күндік. Әр бай керген яқпы, тек керген яқтар әтсе, бүйе айан таңыстақ болып бүтті. Баға таңыз ұласы ұқпыты қай ұқпыты, яғанан ажып бұт. Оны туға кәлбіпедің күрдің оны келді ақтегі кәділі. Хөй бағын ұпарандар. Тиян барандар таңастары ұстыбатты. Бия оңыстары ғын ұбаттық бұты қанна ұнасын. Оты жатты тұрар таңасқынан бара әйінді. Дүйін сағайар болық бітті. Қайда ұнық ұғандық барық бітті. Оты ұнық әпеттерін көнді бардық бітті. Тиді өт ұны та нәлемен тұрар барда. Она ол столга ғылылар. Инкүйітті ақтар ол инкүйіт боланы қомыңыға жан қатшылар, енде көрді. Оны тұбыстымды кафеға. Оны гулянтқа дена аттылар, кәрите барылар, мысығынаға олар соғын ол паркыны ең көрі бүйтті, қатысқаға түхелділер. Оны атын сывайбалары мен көрі құмын өнді. Жікті тәден хасырдаттан ағалын әреті. Сывайбалары? Сывайбалары, ұрулары. Оны кейхе түнген ғылы боларын. Хылай баттары бәтеп еткен, отчауына сойдақ әттегі. Тоңон кеттен хылайын. Аттықтан хан тигдақ кетті. Остолыра ен астаргартын туы қордық чолан бар әбеті. Оны туы білейте көрдік күті. Это халык. Плов, бешбармак, национальный астарбек. Отон тора жондар келбеттерге хадда атаңгылы, атаңгыры ин келбетлер ту, тутат бәлем жондар көрдік болнан. Бидне баарга ин ыртак бутуна кончуа индетилер, ани сөйө индилер. Бидне кытайдар келиндер, жапоннар инди ханалар. Ана баланы биле бидне тажибут өзбек эмехкен. Ошо байт баарын ярса кайра нукмандык. Кандигенен ал хылайын кирем баны. Кончуа дия хатырат.
Ача тохта ян хаягатта. Наха катайдар диллериттен сөп-сөп-сөп деген кере барды тегер. Бидер арылдар. Сөп пайдама на сарданга бүгүн студияда келгендер ылжат тавктар эхе мактанабыт. Маннык интерехне экспедициялары эме эннекетин багары дебит. Аны эскеферге көрсөк кадири дебит. Жер күндө көрөчөр бит тон бири бит түмүктөн эрече бу тиен келле ысымы соним кыйлагын билгендер эхин барабын. Ол күндүк беге вопрос тосып те куруу сунтар той бахайуттан Людмила Васильева берди. Агын 5 номерден бетер МТС абонена Людмила Васильева беге эрелек партнер туттан УКС Экспо магазинынан сертификаты белек быгытынан тутууга. Манан бүгүнгү беребит түмөктөнөр балкымтоо деген мактанабыт күн аксын 12 арчаска 3-ген бу жерге берини республика бастык каналыгар көрүп болуң. Этеңге болуң, көрсөк кадири.